lero loweruka pa 27 July 2024 pomwe pali ndithu misa yothokoza komanso macheza a CWA muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Nditu mwambo wa nsembe ya misa umenewo amene atsogolere ndi monsinyo athu monsinyo Patrick Tawale, ndipo ana a Teresa achokera ku St. Denis Parish komanso kwaya imene ikutiimbira pa nsembe ya misa ino nawonso achokera ku St. Denis Parish. Mawu oyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya 63 kuyambira ndime ya 7 kulekezera 9, ndipo omwe awerenge ndi amayi Emma Phiri. Manso uthenga wabwino uchokera pa Mariko 5 kuyambira ndime ya 18 kulekezera 20. Kuli chaka kuno ku Maula Podium mwambo wa misa ndithu ya macheza amayi a CWA. Mutu wa chaka chino ukunena kuti amayi kutenga nawo mbali komanso kusulidwa mu mpingo woyendera limodzi ndi kusamalira pa dziko lathu ndi chilengedwe. Munyengo yomwe dziko lonse likukumana ndi vuto lakusowa chakudya kamba kakusintha kwa nyengo, mutu umenewutu ndi mutu umene wakonzedwa kuti amayi lero lino tikhale ndithu tikusinkhasinkha pa mutu umenewu, potengera kuti tu amayi ifeyo ndi amene timakhala ndithu ngati abusa enieni m'manja athu komanso m'malo osiyanasiyana amene ifeyo timakhalamo ngati azimayi, potera kuti tikuyenera ndithu kusinkhasinkha pa macheza alerowa mwambo mutu umenewu amayi kutenga nawo mbali komanso kusulidwa mu mpingo woyendera limodzi ndi kusamalira pa dziko lathu ndi chilengedwe munyengo yomwe dziko lonse likukumana ndi vuto lakusowa kwa chakudya kamba kakusintha kwa nyengo. Yami
Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Poyamba mungati manena masiku onse ino azimayi mumapikula mpingo. Tikadati tinene kuti azibambo tisonkhane monga mmene mwachitira munambala sikadafika ngakhale hafu ya inu nthawi zonse muzochita zanu your organization mmapikula mpingo. Izi nzooneka ndi maso, koma zooneka ndi maso zizikhala zolozera za mu mtima mmene mulili organized physically. Tipemphera pa nsembe ya misayi kuti mu mtima monso mukhalenso chimodzimodzi. Chifukwa tasonkhana pano ngati mpingo osati ngati chipani cha ndale kapena non-governmental organization. Mpingo moyo wa mumtima, moyo wa uzimu uzikhala patsogolo. Inu ndine ndemwe ngati anthu chifukwa sidafike kumwamba dakali pansi pompano timakumana nzokhoma zambiri. Tiye timpemphe chauta pa nsembe ya misayi kuti azitsogolera ajenda yathu ya Catholic Women Association kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati amayi Mariya tizichita kufuna kwake, tilape machimo athu. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndi nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Vigoda, Angelo ndi oyera onse ndi nomwe abale kuti mundipempherere. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. So
Tipemphere. Bambo wathu, ndinu wachifundo ndi wokoma mtima kopambana. Tikukuthokozani chifukwa cha zabwino zimene mudatipatsa. Moyo wamphamvu, organization ya Catholic Women Association, komanso kutipatsa nzeru zoti tithe kumayika pamodzi ma resources athu kuti ntchito yathu iyende bwino. Tikupemphana Ambuye mutithandize kuti macheza athu alero ayende mogwirizana ndi kufuna kwanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ntchito zonse za Mulungu zimasonyeza chifundo chake chotisamala ndi chikondi chake chotipulumutsa. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Ndidzasimba za chikondi chosasinthika cha chauta. Ndidzamtamanda chifukwa cha zonse zimene watichitira. Wadalitsa kwambiri anthu a ku Israeli potsata chifundo ndi kukula kwa chikondi chake chosasinthika. Chauta adati, iwo ndi anthu anga, ana anga amene sadzandinyenga. Motero adawapulumutsa. Adavutika poona mavuto awo onse. Mngelo ochokera kwa iye adawapulumutsa. Adawawombola mwachikondi ndi chifundo chake. Wakhala akuwasamalira ngati ana kuyambira kale. Mawu a Ambuye. Yeah.
Ambuye akhale nanu. Mawa mtenga wa bwino monga adalembera maliko woyera. Pamene Yesu anali kulowa muchombo, munthu wena amene adachiritsidwa adampempha kuti apite nawo. Koma Yesu sadamuloleze. Adamuwuza kuti, pitani kumudzi kwa anthu akwanu, ukawafotokozera zazikulu zimene Ambuye wakuchitira mwa chifundo chawo. Munthuyo adapitadi nakayamba kufalitsa kudera lotchedwa mizinda 10 zinthu zazikulu zimene Yesu adamuchitira. Ndipo anthu onse adazazidwa komanso adazizwa kwambiri. Mtenga wa Ambuye. Poyamba tikuthokozeni azimayi mungananena poyamba pa mwambo wa nsembe ya misayi chifukwa cha dynamism yanu ndiponso chifukwa cha kuukonda mpingo. Powakonda Ambuye Yesu mmaonetsa chikondi chimenechi podzera pa chikondi chanu ku mpingo. Mmene mwachokera mmakwanu, mmene mmasankha uniform yoti mvale lero ya nyenyezi ndi sammatero. Nthawi ina munali ndi msonkhano ukachebere napita ukatsekulira ndikuona programu yanu mmalemba tsiku lakuti tikavala uniform yotere, tsiku lakuti yakuti kala yakuti. Ndiye ndimati kunyumbako pamene mmasunga zovalapo mmakhala ngati shop tiyesa. Komanso ogula zovalayo ndiyesa mmagula nokha, koma ngati ali akunyumba kwanu ayi ali pa ntchito. Koma zonsezi zingoonetsa kuti inuyo muli organized. Atsogoleri agulu limeneli kuphatikizirapo achaplain anu ndifuna ndikuthokozeni. Ino azimayi muli mphatso yapadera. Nchifukwa chake Kamuzu adakhalitsa. Kamuzu ndi mbumba zake samasiyana. Inu ngati mayi mukavomereza zonse zimayenda, mukakana zimalephera. Suja manena ngakhale azungu kuti behind the success of every man there's a woman. Ndiye azibambo posafuna kutsalira amati behind the success of every woman there's a man. Koma ndiye sa nkhani yayikulu nkuti behind the success of every man there's a woman. Kuti tichite extend kuna kuti behind the failure of every man there's a woman. Iyo nkhani ine yatsikulira. Koma tukamba za success. Azimayi tikamati tikuthokozani sinkhamba kamwa chabe ayi. Ntchito mmayigwira. Ndipo musabwerere mbuyo ayi. Koma monga manena
kuti pansi pano there is always room for improvement. Ine ndifuna kuti ntchito imene mudayiyambayi musayisiye, muyipitirize. Ndipo kugwira ntchito nchinthu chofunikira kwambiri, koma kagwiridwe kake ka ntchitoko makes a big difference. Mudaona inu mukachita compare njuchi ndi udzudzu. Mukaona udzudzu ukamauluka pafupi, maganizo oyamba tiuphe udzudzu chifukwa tipatsa malungo. Koma ikakhala njuchi timangoyisiya ngati sikufika pafupi ndi ife potengera ndi mafuta amene tadzola. Ikamva fungo lina imafika pafupi kufuna kutiluma ndiye timalimbana nayo. Koma ikakhala yodziyendera iukakonza uchi wonzuna ucha. Njuchi ndiponso udzudzu zonse zimathamanga, koma cholinga chawo chosiyana. Iniyo mkamathamanga nthawi zonse muzikumbukira kuti dzina la Ambuye ndi limene lili loyambirira. Mu mpingo mwathu muli malamulo ambirimbiri akayendetsedwe ka zinthu. Mpingo udakonza malamulo. Nchifukwa chake chikatolika chili ponseponse, ndipo timanena akatolika samalekana. Tikagwirana manja ngati universal church zimayenda. Koma mukamatsata malamulo a mpingo osamayiwala chikhristu chanu. Chifukwa mpingo udamangidwa chifukwa cha chikhristu, chifukwa cha Ambuye Yesu Khristu dzina lawo. Chifukwa chake ndifuna ndikupempheni, komanso ndikudziwa kuti mukuchita kale kukulimbitsani mtima, kuti tikamakumana ngati mmene takumanira namu samangothera pomwepa. Mukapita kwanu muzipitiriza kupemphera, kumapemphera m'mabanja mwanu, kumapemphera panokha, kumafikisa kolona panokha. Cholinga cha mapemphero si kwenikweni kumpempha Mulungu, koma kumumvetsera ngati muchanachitira amayi athu Mariya. Ndipo mukamamvetsera Mulungu muziyesetsa kuti muzimvetsetsa. Mukumbukira Ambuye Yesu atabwera mjero wa Ambuye uja kumupatsa uthenga, adadzafunsafunso kuti zimenezi zikatheka bwanji. Munthu wanzeru, mwana wa sukulu wanzeru siye khaya amene amayankha mafunso amene akonza aphunzitsi mu ofesi kapena kunyumba kwawo, koma ndi mwana wa sukulu amene amatha kumafunsa mafunso anzeru. Inuyo mudzifunsa mafunso ake anzeru. Mwachitsanzo tuchita macheza lero, muchita raise ndalama, kuti ndalama zimene zimkatani nazo musayankhe pano. Komanso mukapereka khobidi lija kuti mafunsa atsogoleri anu kuti kodi financial report ili kuti, mafunso amenewo ngati mungopereka osadziwa kuti ndalama zimenezo zikagwira ntchito yanji, ndetu mwalephera pa udindo wanu. Komanso inu mmapereka katundu wambiri ku diocese, kodi mafunsa kuti kodi Ambuye, kodi a treasurer a diocese ndalama zija mdatani nazo tione financial report. Mmafunsa inu azimayi. Ayi simfunsa. Chifukwa chani simfunsa? Matinza Mulungu, a Mulungu salakwitsa. Ndi udindo wanu umenewo. Kupereka sikukwanira, komanso kuonetsetsa kuti zimene tapereka zija tazigwiritsa ntchito bwino. Ndiye lero pamene tikuchita za macheza, ndifuna ndikulimbikitseni azimayi, ntchito yabwino imene ndayiyamba muyipitirize. Komanso osayiwala zija ndanena kuti there is always room for improvement. Osamadzichita compare ndi ena, koma at the same time kumaphunzirako kwa ena. Ndi mmene mwasonkhanira namu, mmene madzamba misa, tayamba dzina Atate ndi Mwana ndi Mzimu, ndimayang'ana ndithu awa avala uniform yomweyi, koma iwo wakhala bwino kwambiri.
ena avala uniform yomweyi, duku apita uku, chitenji chipita. Ndakuwuzani kuti there's always room for improvement. Mukakumana chonchi kumaphunzira komanso kumaphunzitsana. Chifukwa monga manena kuti cleanness or cleanliness is next to godliness. Amene akalowe kumwamba atasamba, Petulo akachita kumulandira m'manja 5. Amene akafike khomo la ku paradizo osasamba zake izo. Be the best you can be. Monga ndanena, nthawi zambiri timabwera mbuye chifukwa tuchidzita compare ndi ena. Ine singa iye amukhoza kufikapo, koma be better osati than aujeni, koma be better than you were yesterday. Osati ndifuna ndikhale ngati aujeni. Adatilenga tumosiyana. Ena mmaona kuti chakudya chija akangochinunkhiza anenepa. Ena amene adayambira kudya ngati udzudzu osanenepa. Ndiye mkamadzichita compare ndi ena zikuvutani. Ena mmaona kuti iyi amayi awa akuda, koma kuda kuyenera adakongola nkuda kwawo. Ndiye ena nkumafuna kuti ayere ngati aujeni. Ndiye mmaona kuti nkhope yoyera manja akuda. Mukakhala oyera, be the best oyera. Mukakhala akuda tanena kale kuda kuyenera. Osati muziti awa ngakuda iyayi. Muziti she's ebony color. Kukongoletsa. Kumayesetsa ndithu kamukapita ku saluni kumakaona ku mafashion aku saluni. Kuli osiyana. Mmaona ena tsitsi kuti nchisa cha mbalame kapena cha. Chimene ndikufuna kunena azimayi, izi nzitsanzo chabe. Koma ndikufuna kuti ndikulimbikitseni kuti moyo nkamodzi kokha. Ndipo tikamwalira sitikhalira kuyiwalana. Mukumbukira inu kunali Ambuye Chimole, kunali Ambuye Ziyaye. Sucha timapita adayikatu mcathedral muja, timalowa mcathedral muja osayang'ana konso kumanda kuja tatulukamo. Sino ngati tidayiwala Ambuye Ziyaye, ife ndife ayani, inu ndinu ayani. Akakuyiwalani, tikakuyiwalani, ndipo ina afe mkatiyiwalanso. Achapuleni abambo matola mukayo, abambo kesi mukayiwala. So as long as you are alive, be the best you can be. Moyo sabwereza. Enjoy life. Tikuchita zamacheza pano. Osamachita zamacheza ngati kuti ndi njira ya mtanda. Ayi. Kumasangalala. Mwini wake wa mpingo nda Ambuye Yesu sindinuyo ayi. Nthawi zina timakhala ngati kuti tidabweretsa mpingo ndife, ndipo tikakamwalira mpingo ukatha. Ukapitirira mpingo. Do your part and leave the rest in the hands of God. Ine ndikufunirani macheza abwino. Ndangodutsamo sinathyolemo nkhwani. Chauta akudalitseni zikomo. Zonse ngazose ndizosauleka zomwe.
tikupemphera Ambuye mmodzi, Yesu Khristu, mwana mmodzi yekha wa Mulungu, wobadwa mwa Atate chikhalire, lisanayambire konse nthawi, Mulungu wofuma mwa Mulungu, kuyera kofuma kuyera, Mulungu weniweni wofuma mwa Mulungu weniweni, wobadwa wosalengedwa, wolingana ndithu ndi Atate, kudzera mwa Iye zinthu zonse zinalengedwa, chifukwa chathufe ndi chipulumutso chathu. Iye adasika kumwamba ndi mphamvu za Mzimu Woyera, adatenga thupi lake mwa Mariya Filipo, nakhala munthu, adapachika pa mtanda chifukwa cha ife. Pa nthawi ya Ponsiyo Pilato adasauka mpaka kufa, nayikidwa m'manda, ndipo mkucha wake adauka kwa akufa, monga adanenera Malembo Oyera. Adakwera kumwamba, ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate. Adzabweranso ndi ulemerero kudzaweruza amoyo ndi akufa, ndipo ufumu wake sudzatha. Ndimvera Mzimu Woyera, Ambuye wotipatsa moyo, amene afumira mwa Atate ndi Mwana, amene tipembedza ndi kutsira ulemu pamodzi ndi Atate ndi Mwana. Iye adalankhula kudzera mwa aneneri. Ndimvera mpingo umodzi, woyera wa Katolika, ofumira kwa apostoli, ndikuvomera ubatizo umodzi, wochotsera machimo, ndipo ndikuyembekeza kuuka kwa akufa, ndiponso moyo wosatha kutsogoloko. Amen. Ambuye, inu mmamva kulira kwa anthu anu, komanso malandira mathokozo ochokera kwa anthu anu. Landirani mapemphero athu. Kupempherera matenda. Ambuye, muwachiritse onse odwala matenda osiyanasiyana amene ali mzipatala ndi malo ena onse. Mphamvu yanu yodabwitsa iwakhudze ndi dzanja lanu, tikupemphani. Kupempherera achinyamata. Ambuye mudalitse achinyamata athu kuti akule motsogozedwa ndi mphamvu za Mzimu wanu Oyera, tikupemphani. Kupempherera andende. Ambuye, mumasule onse andende, mwapatse chilimbikitso kuti muli nawo nthawi zonse, tikupemphani. Kupempherera mpingo. Ambuye, pitirizani kudalitsa mpingo wanu wa Ekleziya Katolika, muuteteze kwa adani ake, ndiponso mudalitse apapa, aepiskopi, ansembe, abratha, asisteri ndi atsogoleri ena onse a mpingo, tikupemphani. Kupempherera mabanja. Ambuye muteteze mabanja onse ndi kuwapatsa chikondi chochokera kwa inu, kuti athe kulera anawo bwino, tikupemphani. Kupempherera dziko lathu la Malawi. Ambuye, tikupempherera dziko lathu lokongola la Malawi, lomwe mudatipatsa ife ana anu. Tipatseni ife tonse mtendere
chikondi kumvera ndi khama ndi cholinga choti tikweze dziko lathu. Tikupemphani. Kupempherera mtendere pa dziko lapansi. Ambuye, tetezani dziko lapansi pamene likukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana. Musalole kuti ana anu avutike ndi nkhondo yoopsa yomwe ikuchitika mkati mwa mitima yathu. Tikupemphani. Kupempherera executive ya Catholic Women Association. Atate, tikuti zikomo pa zabwino zonse zomwe mumatipatsa atsogoleri athu. Pitirizani kuwapatsa luntha ndi nzeru kuti athe kugwira bwino ntchito yanu. Tikupemphani. Atate, landirani mathokozo athu, chimwemwe chathu, komanso mavuto athu ena wonse, pamodzi ndi buledi ndi vinyo amene tikumpereka pa guwa lanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Yahweh,
ndikupempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye alandire nsembeyi m'manja mwanu kuti itamande ndi kulemekeza dzina lanu, ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake woyera wonse. Mulandira Ambuye mphatso pamodzi ndi kuthokoza kwathu, ife amene mudatichitira zachifundo, mutisungebe mtsogolomu kuti tikutumikireni ndi kukondani koposa kale, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu. Kwezani mitima kumwamba. Tayikweza kwa Ambuye. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Kofunika ndi koyenera. Zoonadi nkofunika ndi koyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni. Atate woyerayera, kudzera mwa mwana wanu wokondedwa Yesu Khristu, mawu anu amene mudalinga nawo zonse, amene mudatuma kuti akhale mpulumutsi ndi momboli wathu, amene adadzisandutsa munthu ndi mphamvu za Mzimu Woyera nabadwa mwa Virgo. Iye amene pofuna kukwaniritsa chifuniro chanu ndiponso kuti akupezereni fuko loyera, adatambalitsa manja ake pamene adali kusauka pa mtanda kuti atipulumutse kuimfa ndi kutsimikiza zakuuka kwa akufa. Choncho limodzi ndi anjelo ndi oyera onse tikulalika ulemerero wanu pamene ndili limodzi tikuyimba kuti ndinu woyera Ambuye kasupe wakuyera konse. Tapota nanu tsono, tumizani Mzimu wanu woyera kuti atsike ngati mame pa mphatso zathu zino ndi kuziyeretsa kuti zisanduke thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu Khristu. Pa nthawi imene iye adaperekedwa, mwa ufulu wake adavomera masautso ake, adatenga buledi nakuthokozani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya, adatenga chikho nakuthokozaninso ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Nthawi yonse
ife pokumbukira imfa ndi kuuka kwake tikupereka kwa inu buledi wa moyo ndi chikho cha chipulumutso, ndipo tikuthokozani kuti mudatiyesa woyenera kufika pamaso panu ndi kutumikirani. Tikupemphani modzichepetsa kuti polandira thupi ndi magazi a Khristu, Mzimu Woyera atisonkhanitse ndi kutisandutsa amodzi. Mukumbukira Ambuye mbumba yanu yobalalika pa dziko lonse lapansi, ndipo mufikitse chikondi chake pake penipeni, limodzi ndi Francisco papa wathu, ndi George archiepiscopi wathu, ndi Vincent mthandizi wawo, ndi ansembe wonse. Mukumbukirenso abale athu amene adagona ali ndi chiyembekezo cha kuuka kwa kufa, ndi azimayi onse ya CWA amene adatisiya chaka chino, ndi onse omwe adamwalira mchifundo chanu. Alandireni mkuwala kwa nkhope yanu. Tapota nanu mutichitire ife chifundo kuti pamodzi ndi Virgo Maria amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, ndiponso apostoli odala ndi oyera onse amene adakomeranu pansi pano pa mibado ndi mibado, nafenso tikale oyenera kulandira nawo moyo wosatha. Ndikukuyamikani ndi kukutamandani kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. Kudzera mwa iye, pamodzi naye mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen. Monga momwe mpulumutsi wathu adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye ife m'chinyengo, mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Machimo
kankhosa ka mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene aita ndi kuphwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mwamudzoka ndipo mzimu wanga. Yafika nthawi yolandira Ambuye Yesu. Tikhale malo amene tili, ansembe masisteri atipeza komweko. Tiapemphe achipembedzo kuti muthandizire kuti anthu athe kulandira bwino malo amene ali. Zikomo kwambiri.
Tipemphere. Mulungu Atate, mumakonda kumva madandaulo ana anu ndipo simulola kuti agwe mzovuta zopitira mphamvu zawo. Tikuthokozani chifukwa cha chifundo chimene mudatichitira ndiponso chifukwa cha mphatso zosiyanasiyana zimene mudatipatsa, ndipo tikupemphani kuti mutidalitse kuti macheza athu alero ayende bwino mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Tipite ndi mtendere wa Ambuye. Misa yatha. Zolankhula amene ayambe kutilankhulira ndi achairlady athu amayi Christina Lupia. Kenako atilankhule ndi amayi Asisa Mlenga kuyimira Awirim kuti atiuzeko zakweka. Ambiri tikungomva zakweka, ndiyeno atiuza zakweka kuti tikapita ku nyumba tikathe kuauza anzathu. Tili ndi misa yakweka pa 19 August kusivo, ndiye tonse tikamachoka pano ndifatola nkhani otenga nkhani kuti tikanene atiuza zambiri. Kenako akatha amayi Mlenga abwera alendo athu amayi Mese Msonkho. Kenako azabwera achaplain athu a Father Augustine Matola amene azatisusire a Monsinyo kuti atilankhule. Amayi yo Lilongwe Archdiocese woye! Ya Monsinyo tosakumvayi. Archdiocese ya Lilongwe woye! Zikomo kwambiri. Poyambirira ndipereke ulemu kwa Monsinyo Patrick Taware. Ndipereke ulemu kwa chaplain athu Father Augustine Matola. Komanso Father Case amene mukuchokera ku St. Denis. Ndipereke ulemu kwa sister advisor athu Sister Trifonia Kaswamiala. Komanso masiste nonse amene muli nafe pompano. Ulemu wina upite kwa executive maikaliati ndi komiti yonse, komanso macheya maparishi yonse, komanso komiti yanu yonse. Ndipereke ulemu kwa amayi tonse amene tili pano. Ulemu wina upite kwa akwaya amene mwatiimbira nyimbo zokoma, anateleza komanso anothandizira misa. Ndipereka ulemu kwa abambo onse amene muli nafe pompano. Poyambirira ndifuna ndithokoze Mulungu chifukwa cha tsiku limeneli. Ife tinangoliganizira chabe kuti pa 27 titha kudzachezerana wina ndi nzake, komatu Ambuye wakwaniritsa kuti tsiku limeneli tikachezerane mtsiku la lero. Choncho ndikofunika kwambiri kumuyamika chifukwa cha zokoma zimene iye amatipatsa nthawi zonse. Ananena kale mulaliki kuti ifeyo ngati amayi timakumana ndi zinthu zambiri zimene zimatipsinja ku Chikhristu chathu, komatu sitifowokayi, timalimbikabe. Choncho tiyeni tizimuyamikani chifukwa amatilimbitsa, amatibzola muzipsinjo zimene timakumana nazo. Ndimene mulero tungoyenera kwathunthu kumuyamika kuti zikomo Ambuye sabanja ana komanso mukutidutsitsa mavuto osiyanasiyana. Kachiwiri ndifuna ndithokoze anafe kuti mmatangwanika ndi zinthu zambiri pano, komatu munachiona ndithu kuti inu mukavomere kuti mukakhale nafe mutipatsa misa yokoma ngati imeneyi. Pa ichi tikuthokoza. Ambuye kudalitsani nthawi zonse. Ndithokozenso achaplain athu pamodzi ndi ansembe onse
amene satopa kutiongolera kutiunikira njira ya Chikhristu. Choncho pemphana chapulefe ndife amayi amene mwina nthawi ngapitirizeni ndithu cholinga cha bungwe lathu chikakwaniritsidwe. Yense chifuna kuona ufumu wake so tiyapemphe ndithu kuti apitirize kutiongolera kutiunikira za ufumu wakumwamba. Sindiwala kuthokoza sister mlangizi athu sister Kaspamiyala pamodzi ndi masista ena onse amene chimagwira nanu amene mumationgolera muzochita zathu komanso mumakhala nafe pena paliponse pamene ife tikukumana. Choncho tikupemphani kuti kapitirizeni maluso ena ndi ena amene muli nawo katipatseni ife amayi kuna kuti manja athu umoyo wathu wauzimu komanso umoyo wathu wathupi ukapitirire kuyenda bwino. Ndithokoze Mai Kaliati amene ali a vice chair komanso komiti yanu yonse chifukwa cha chikonzero cha chaka chimenechi. Ndikudziwa munali okangalika kuti zinthu zikayende bwino mmene zakhaliramu. Choncho tikupempha Ambuye Mulungu kuti akuonjezereni zochuluka pamene tili moyo uno komanso atidalitse mu ntchito zathu zonse zimene timagwira tsiku ndi tsiku. Sindiwala kuthokoza macheya onse amapalishi onse muno mu Lilongwe Archdiocese pamodzi ndi makomiti anu onse chifukwa cha ntchito yabwino imene mukuyigwira m'maparishimu. Anena kale kuna kuti ife amayi timanyamula mpingo. Amanama kodi? Ndifeyo amene tikunyamula mpingo. Choncho kupanda inu atsogolera maparishi mpingo sungatani kodi sunganyamuke koma zidalira ndithu utsogoleri wabwino utsogoleri wanzeru utsogoleri umene ukatenge wina aliyense kukhala mchiwaya chimodzi kuchiwaya nkhola nkhola limodzi. Choncho tikuthokoza chifukwa cha ntchito yabwino imene ikugwirika m'maparishimu. Sindiwalanso kuthokoza kwaya amene mwatimbira nyimbo za nthetenya nyimbo ali watha kuyankha nkusangalala nazo. Choncho mwalalika mwapaderadera because kulalika sikutsegula mawu okha mu Bible koma kulalika timalalikanso mu nyimbo. Choncho mwatilalikira ena ndithu tasunthika sitibwereranso chimodzimodzi. Ambuye akudalitseni ndikukuonjezerani mawu ena anthetenya kuti mawu ndinkuja uno mukalalikirenso anthu ena. Sindikuyiwala kuthokoza ana Teresa ana Setifano amene mulipo mpano iyende bwino. Pomalizira ndifotokoze kuti kodi cholinga cha macheza amenewa ndi chani. Anafunsa una kuti ifeyo tu amayi tizifunsa kuti kodi ndalama zimene mukutisonkhera bwanji siziko zimatani. Tinafotokoza kuti ifengwe anzathu ambuyo anapeza malo amene anapeza ku area 25 andi malo amenewa anapangidwa design kuti kukakhale nyumba 6 zimene ifeyo ngati Archdiocese ya Lilongwe tizikapezerako kangachepe wena zikakhalamo nkumatipatsako kangachepe kuti mwina zimene timapemphana zosonkhana-sonkhanazi zikhoza kukachepako. Ndi chifukwa chake panonso tili pano lero tili pano kuna kuti tipitirize ntchito imene tinayamba kale. China chilichonse pa nyumba pangati chikupa chinatha kaya ndi mapirazi china chilichonse chinayikidwa. Pano pawongofuna una kuti tiyike denga kuti tsopano tiyambe mafinishing. Andi nyumba zimenezi ndanena kale kuti ndi plot imene mudzakhale nyumba 6 koma panopa tamangamo ziwiri zimene zili ndi zipinda zitatu, sitting room,
ndingoti self contained china chilichonse chamomwemo koma ndi nyumba ziwiri. Choncho lero tinachiona ndithu kuti tingoyisira pomwepo ngati koma tiyenera kuti tisakesake COVID limene likatithandize kuti denga nalonso likakhale kuti mvula ya chaka chino isawombenso chikupa chimenechi koma izimenya malata. N'chifukwa chake tili pano kuchezerana kusonkhetsa limodzi kuti ntchito imeneyi ikatheke. China chimene tasonkheranirana ndikuthokoza Mulungu monga mujanenera kale kuti timafuna timuyamike Mulungu kuti watisamalira mchaka chimenechi chikupita ndithu kwakuteti tili pakatikati sonyezona kuti ndi mavuto amene timakumana nawo watitutsitsa ndithu mpaka moyo uno komano chokha chongotipatsa moyo olimba omakhala unati tidzipezeka m'magulu anzathu kumeneko tingoyenera tithokoze kwakukulu. Pomalisira timafuna tikakumana chonchi tiziphunzira kuti kodi kumadina la anzathu kupalishi anzathu akupanga zotani. Moti sindikudziwa kuti kodi malo takhala ndanzathu sakupalishi kwathu kapena takhalako ndanzathu amapalishi ena kuti tiphunzire kuti kodi kwinako amatani. Takhala ndanzathu akupalishi kwina ndikhulupirira kuti pochoka pamenepo muphunzirapo zimene kupalishi kwinako amachita kuti bungwe la amayi liziyenda bwino. Choncho ndi ubale umene timafuna tionetse pakati pathu kuti tonsefe ndife amodzi komanso tizitha kuphunzirana kuti kodi inuyo bungwe la amayi kuti kupalishi kwanu liziyenda bwino mumatani. Ndiye timakhala ndithu kuti tikuchezerana tikuphunzirana. Ndeti tikapitanso tikabwerera kupalishi kwathu tikatha kufotokoza kuti mwina yapa sitimachita bwino anzathu akwakuti akupanga zakuti kuti liyende bwino. Ndi mawu amenewa ndikuthokoza wina aliyense chifukwa chakupezeka kwanu pamalo anu. Zikomo chifukwa chakundimvetsera. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa amosinyo athu Patrick Tawari. Kachiwiri tipereke kwa chaplain athu Amatola. And then ndipereke ulemu kwa Bambo Kesi. Ndipereke ulemu kwa masisteri onse. Ndiperekenso ulemu kwa apampando abungwe lathu la Catholic Women Association mu diocese yathu ya Lilongwe. Ndiperekenso ulemu kwa apampando abungwe lathu la Catholic Women Association mu dinale yathu ya Maula. Olemekezeka alendo onse oyitanidwa andi omwe amene akutsogolera mwambo wathu wamtengo wapatali ngati uwu. Amayo! Mwambo uti ndi wachisangalalo eti? Ndiye choyambirira ndiyambe ndazipanga introduce ndekha. Ine ndi Mayi Mason Sonkho amene ndikuchokera ku parish ya St. Francis ku 25. Ndipo ndimayimba kwaya ya amayi ku St. Francis ya St. Bakita. Mene anenera chathu kuna kuti ndiwotanganidwa simafuna kupita kuchita anena eti. Ndinedi otanganidwa koma sikwenikweni ndimagwira ntchito ine ndi wa polisi. Ndine officer in charge Kanengo Police Station. Ndiye mwina ifakamana kuti timatanganidwa ndi ntchito zathu zija eti koma ndimatha kuzigawa za polisi uko ndimatha kuzigawa za chalichiso.
ndikumapezeka ndili kuchachi kutumikira Ambuye pakuimba kwaya ndikupanga za mabungwe ena ambiri ku St. Francis. Ndiye ine ndachitenga chinthu cha mtengo wapatali ndipo cha mwayi kunena kuti ndakhala nanu pamwambo unowo wa misa yothokoza Mulungu komanso macheza a ife amayi a mpingo wa Katolika mu dayosisi yathu ino ya Lilongwe komanso dinale yathu ya Maula. Koposaposa kupatsidwa mwayi kugawana mawu a nkhani yokhudza za chilengedwe ndi mmene tingasamalire zilengedwe mu nyengo ya dziko lathu lino, makamaka vuto la mmene tikuona kuti nyengo zathu zikusintha, climate change. Ndiye chifukwa cha climate change kukhala kuli njala komanso kusowa chakudya. Ndiye olemekezeka amayi anzanga ndi abambo amene tili nawo, ifenso tili ndi azibambo monga palibe azibambo pano akujambula ajanda azibambo eti ndi abambo olemekezeka amayi anzanga ndi abambo omwe ali nafe pamwambo uno. Lero ndikufuna tikambirane mavuto omwe akudza dziko lonse lapansi komanso dziko lathu lino. Mavutowa akhudza ambiri amayife, azichemwali athu, ana athu. Ndiye tikukamba kwambiri za njala, kusowa chakudya m'madera ambiri mu dziko lathu lino kamba kamavuto abwera chifukwa cha mphepo ya El Nino komanso kusintha kwa za nyengo. Amayi ndife nsanamira za kumadera kwathu komwe tikuchokera komanso dziko lathu pa nkhani yotukula komanso kudyetsa ndi kusamalira mabanja athu. Koma kukakhala ng'amba ndi kusefukira kwa madzi, amayife ndi amene timavutika kwambiri. Tikamazikakamiza kuyenda mtunda otali kusakasaka madzi, kusakasaka zakudya komanso nkhuni ndi zomwe zimatiyika pa chiopsezo, makamaka chiopsezo mwina timagwiriridwa kapena kuchitidwa nkhanza za mitundu yosiyanasiyana. Timakakamiza kupanga chisankho chodyetsa banja lathu. Ifeyo amayi ndife amene timapanga chisankho chodyetsa banja lathu. Angakhale zinthu zingavute zingatani, amayi timakhala patsogolo. Ndipo pamene mwakhalapo mumve kukoma kuti ife amayi ndife ofunikira pa banja lathu. Si choncho azimayi? Amayi anzanga, ngakhale ndife amene tikukumana ndi mavuto akusintha kwa za nyengo, komanso ndife tomwe tingafalitse uthenga komanso kuchitapo kanthu pochita zinthu zolimbana ndi kuthetsa kwa nyengoku. Amayife tili ndi udindo komanso nzeru zomwe tingagwiritse ntchito pothana ndi kusintha kwa nyengoku. Zina mwa zinthuzo ndi izi: kuthana popereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala pakusowa chakudya, kuyamba kudzala mitengo makomo mwathu komanso ulimi wa nthirira,
monga mene ananenera otsogolera mwambo athu anazatifunsa kuti tafunse anzathu kuti kodi amtengo umodzi wokhata dzalako ndipo peza kuti ndi nyengo ineyo yadzuwa ananena kuti mvula ikagwa at least mitengo iwiri pa mzimayi wina aliyense kudzala pa khomo zitha kutithandiza apo kuphunzitsa amayi anzathu zakuopsa za kudula mitengo mwachisawawa ndipo zotsatira zake kudula kwa mitengo ya chisawawa ndi kusintha kwa nyengo kumene tikukuonaku padakali pano. Ndi azimayi anzanga tikupemphani kuti tikaona mavuto ena osiyanasiyana tizikanena ku polisi kapena kwa mafumu chifukwa tisamangopirira tikapita kanena kwa mafumu aja atithangatira mpakana akatifikisa ku polisi makamaka mmene ndanena pachiyambi unena kuti vuto la kugwiriridwa azimayi timagwiriridwa koma timangozisunga nthawi yambiri kumene timakagwiriridwa ndikokafunafuna chakudya kapena ayi kokafuna madzi ndiye sikapezeka kuti tili ndi vuto ngati limene lolo tisangozi basungoti basi zikhale choncho ayi chifukwa ndi mlandu ndithu onena kuti amene wachita zinthu zimene zoyo ena akumagamula ndithu kunena kuti life imprisonment or else zaka mwina 40 ali kutiko ali ku ndende ndiye tisamangozipanganira basi ndikumangokhala chete tisazikhalire chete ife omayi ndife amene timavutika kwambiri. Tiyeni azimayi tigwirane manja monga amayi achikatolika potengera khalidwe komanso chitsanzo cha amayi athu amayi Mariya mfumukazi ya mtendere pothandizana nthawi zonse ya mavuto komanso tigwirane manja pazonse kuti zichitike pakuyenera kuna kuti azimayi tigwirane manja payekha sizingatheke ngati mene tabwerera pano tabwera mapalishi osiyanasiyana amene tabwera panopa ukuku ndiye tinene kuti ndi umodzi umene ukufunikira kuti tizichita ife amayi. Ndiye ndimene anenera acharedi athu kuna kuti kuli maploti kaya ndi ploti koma kuli nyumba zimene zifunikira kuti ife ngati amayi odzilimbikira mwa ife tokha tikuyenera tithangatane. Kuli nyumba ziwiri zimene zifunikira kuti ziyikidwe denga. Nyumba zimene zoza kuti ziyikidwe denga pafunika kuti titani tigwirizane kuponya pang'ono tikaponya pang'ono amati tikaponya pang'ono dengu limatani limadzaza eti kaya upereka 50 kwacha 100 kwacha choncho ndoti sitikhala pa figa yomweyo ayi. Ndiye monga mmene ndanenera kuti ine munachitenga chinthu cha mtengo wapatali kuna kuti munditane ndikhale ngati guest of honor. Ndakuthokozani azimayi ndichiyamba ineyo mudengumo ndithiremo kuti inuyo mutengerepo chitsanzo ndipo kuti tilimbikire ndipo suti kapena kuti tikapereka lero ndikuti tathera pompo ayi tiyenera ndithu ngati tapeza nthawi ina tiponyeko tapeza nthawi ina tiponyeko ndisakuti ayireni nthawi ine mundengumo pa nthawi ya lerolo ndikuponyamo 100,000 ndi mawu amenewa ndikuti zikomo kwambiri azimayi tiyeni tiperekeni molola manja ndipo kuno sitinabwere kumaliro tabwera kuchisangalalo cha misa yathu yotani yothokoza Ambuye ndiye tiyeni tikhale osangalala. Zikomo kwambiri azimayi.
zikomo kwambiri. Ineyo nthawi zonse pakakhala zochitika ngati za inuzi ndimakhala woti ndidzutse amene achitisa mwambo. Ndiye ndimadabwa kuti sona ine zapereka speech liti. Komabe mundilole ndilankhule pang'ono. Lero nzoonadi tidayenera kuthokoza Mulungu. Munthu une anthu tikasonkhana ngati chonchi ndimakhala wamantha. Kodi anthu ayenda bwanji kubwerera kwawo? Mitunda yathu ena mwa ife ndi ayitaliitali. Ndimangodabwa kuti sinamve foni ina iliyonse ndikuti zonse zili bwino. Wachita zimene zindani? Mulungu. Ndikumbukira kwathu nalinso msonkhano wa azimayi atumiki. Dayosisi yonse anali ambiri ine nkhawa B. Kufoni m'manja ndimva chani? Kwacha mmawa osamva kanthu. Ndinakuti Ambuye zikomo. Tinapita ku dinalo Kachebere. Kunalinso anthu ambiri. Ndimalola timakwera ifewa ine nkhawa B. Sindimva kanthu, zonse zayenda. Ndiye nkofunika komanso koyenera kumathokoza Mulungu pa zonse. Pomaliza mbali yanga, azimayi zoonadi inu ndiye mpingo. Ife tikuona kumudziku timakhala ifeku. Mbali ya azimayi nchalichi kudzadza. Yazi bambo ndi kwaya komweko osadzadza. Ndiye monga alina kuti tikuchita bwino komabe tionjezere moto. Tionjezera moto bwanji? Kuyambira kumphakati mayi adziwike. Aonetsetse kuti wakwanirisa zonse zimene mapemphedwa kumphakati wake. Mayi ku outstation aonekere poyera. Ku zoni chimodzimodzi, ku parish, ku dinare mpaka kuno kwa archdiocese. Tikatero muona zinthu ziyamba kusintha moyo wathu wa uzimu komanso moyo wathu wathupi wachitukuko. Ndiye amayi muzimva kukoma kuti ndinu ndithu mizati ya mpingo wathu. Koma tionjezere moto. Makamaka kumbali imene ndatchulayo ya zopereka-pereka. Tikatero ndiyeti mphakati wathu zonse zayenda bwino. Ku outstation kwathu, ku zoni kwathu, ku dinare kwathu, ngakhale kuno ku archdiocese. Amosinyo olemekezeka, nsakutayireni nthawi. Chifukwa ndapyola kale nthawi yanga potengera udindo umene napasidwa odzutsa inu kuti mwalankhule anthu ali panowa. Ndikuti bwerani alankhule na anthuwa. Zikomo. Abambo Matola udandaula kuti amangodzutsa anthu osapereka yawo speech. Bwanji mubwerenso mudzapereke speech tsopano. A chair lady, Catholic Women Association, a chaplain Abambo Matola, ndiponso Abambo Kesi mwakhala nafe, a guest of honor, executive committee, masistere, nditonse amayi abambo. Ine mau oyamba doti ndithokoze. Ine ndabwera pano mwangozi chifukwa kuti amene obwera ndi Archbishop. Ndiye pabwera ulendo wina bwanji mukandithandize ndati mwayi wotero umasowa.
chifukwa patakhalanso kuti auxiliary bishop alipo akadabwera pano ndiwo ife ndife ayani ndi pasambira mfulu. Ine ndithokoze kuti ndakhala ndi mwayi umenewu. Inu azimayi tanena kale ndithu ife timaoneka ngati anthu chifukwa cha inu. Nchifukwa chake tikamati tikuthokozani sikungoti tikondweretseni ayi. Ntchito mumayigwira. Suja manena kuti mukachita educate a woman, you have educated the whole family. Mukachita educate mphongo ngati ife, you have educated an individual. Inu ntchito mumayigwira. Ndiye pansi pano pali misteri yake yachisoni, against ovona nanena kuti kumene makafuna chakudya madzi inanso amauchita na abuse. Zosakhala bwino ayi. Koma osabwerera mbuyo chifukwa amati choona chimatha kuvutika kuchipondereza nthawi yayitali koma sichifai, chimakhala moyo mpaka kumapeto. Ndathokoza mphatso imene mwandipatsa, kamuli chani koma mphatso ndithu. Ine ndithokoze kuti azimayi inu ndinopatsa. Nchifukwa chake ine sinapemphe konkamodzi komwe inu azimayi kuti ndifuna chakuti ayi, chifukwa zonse mmatipatsa. Mulungu apitirize kukudalitsani kuti mupitirize ntchito yabwinoyi. Ndiye osamangopatsa anthu ena, kupatsanso ife ansembe basi, koma inu yake muzidzipatsanso. Inuyo mukakhala nazo zokwanira mudzatha kupatsa ena. Chifukwa manena kuti sungapereke chimene ulibe. Tibwerezanso malaliko aja, moyo undu waufupi, osamafinyika ayi. Ngati simsangalala pansi pano kumwambanso mukakhala anthu okwiya. Muyambe pompano. Kale timati malipiro ali kumwamba ayi, aziyamba pompano. Kumwambako tikamalizitse. Zabwino zonse Mulungu akudalitseni zikomo. Panopo ndipiti wotuluka. Tafika pandi pamapeto pakumaliza mwambo wa nsembe yothokoza Mulungu ndi macheza imenetu imachitika kuno kumaula podium lero loweluka pa 27 July 2024. Amene anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa imeneyi ndi olemekezeka a Monsignor Patrick Tawale, komanso a CWA chaplain Father Augustine Matola, komanso Father Kesi. Ndipo mawu oyamba anachokera m'buku la mneneri Yesaya 63 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 9, ndipo amene anawerenga ndi mayi Emma Phiri. Ndipo uthenga wabwino unachokera pa Mariko 5 kuyambira ndime ya 18 kulekeza 20. Ndipo tukwaya imene inatsogolera pa mwambowu ndiyochokera ku St. Denis, komanso anothandizira misa ndi ana Teresa naonso anachokera ku St. Denis. Ndipo tikuchokera kuno ku maula podium amene timakupatsirani ngati radio alinafe team, munali ndi Lester Mohone, Eric Norman Nkwaira, komanso pamakina Matthews Banda ndi Abeti Ntambalika. Ndipo ineyo Mary Chikaonda ndikunena kuti zikomo kwambiri, ndipo pa nthawi ino tipitirize kukupatsirani ma program athu kuchokera ku nyumba yathu youlutsira mawu.